Kalian pernah nggak sih kayak ngerasa capek banget sama motor sendiri karena gak beres-beres? Ada aja penyakitnya, kayak pengen udah nyerah gak mau main motor lagi. Tapi selalu ingat bahwa motor ini selalu nemenin kita kemana-mana. NANI?! お前はもう死んでいる。Jos. Jos. Jos. Tidak bisa dipacu, mudah-mudahan bisa segera on lagi untuk engine 141.
Jos. Aduh. Aduh. Duduk video dulu. Engine ngambek, tidak bisa dipacu, mudah-mudahan bisa segera on lagi untuk Kosong. Magkufay, yung mas punya.
kode. Udahlah. Wah, pecah mesinnya. Aduh, gila ya. Pegang sewa weh.